Rov qab nyob zoo hnub tshiab rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom viv ncaus tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus nawb. Hnub no kuv Nkauj Sua Vaj zoo siab muaj sij hawm yuav rov qab los tham ib zaj paj huam rau peb mloog ua ke nawb. Es vam thiab cia siab hais tias txawm kuv muab tham tau zoo li cas los nej cov mloog es nej yuav ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog zaj paj huam no mus kom txog qhov xaus seb ho zoo li cas os. Thiab ua tsaug ntau ntau rau cov nej twb ho pab txhawb nqa kuv lawm nawb. Thiab thov cov nej tsis tau pab nias tiv tam rau kuv no ces thov nej ho pab nias tiv tam thiab nias lub tswb, nias taub teg rau kuv thiab nawb. Es nej thiaj li tau pom txhua txhua zaj tshiab los txhua txhua yam tshiab uas kuv tso rau hauv no. Ok, ces txuas ntxiv no peb npaj siab mus mloog zaj paj huam uas kuv yuav tham los tom ntej no nawb. Txhob hnov qab pab nias lub tswb nias tiv tam es nej thiaj li tau mloog los yog tau saib kuv tham zaj tshiab los yog qhia tshuaj ntsuab no yom. Txoj kev ob leeg sib yuav los ua ib lub neej nyob ua ke rau hauv ib lub tsev mas yog tau tus txij nkawm sib hlub, sib hwm, sib yoog mas cas mloog zoo li lub hnub lub hli lub xyoo kuj tsis ntev luaj twg. Ho yog leej twg tau tus txij nkawm tsis txawj sib hlub sib hwm, tej lus hais twm ces muaj yuav luag txhua hnub. Ho txoj kev txij nkawm ces nyob tsaus ntuj nti, lwj siab dhi rau lub neej no, es tsis nco nrog luag mus khwv rau lub neej, vim tsis muaj ib hnub nyob kaj siab. Ntuj dub nciab thaum rov los txog tsev, yam txoj kev ntsia mus qhov twg los cas fab ua luaj, xam tsis muaj ib qho yuav zoo. Ua lub neej los tau ntau xyoo los cas tsis zoo dab tsi, siab quaj dhi paub li thaum i tsis txhob los sib sau ua lub neej. Es ib tug thiaj tsis pheej hais tias tim ib tug no. Cas niam yog twb los sib yuav, cas yuav dhuav siab dhuav ntsws ua luaj. Es nim tsis muaj peb hnub yuav zoo, sib yuav los tau ntau xyoo los lub neej tsis sawv qhov twg tuaj. Es tsuas muaj thau rov qab tsis chiv fab peem rau lub neej lub cuab yig. Es ho tig mus ntsia rau luag tej, es cas nej niam txawj sib hlub, txawj los sib sau, es sib tau lub neej tus txij nkawm raws li lub siab xav es nim yuav kav nej mus ib sim, es thiaj tsim nyog qhov los sib yuav, thiaj tsis dhuav zoo li kuv no. Ces tag nrho kuv ib sim es tsis tsim nyog, thiab nkim tag kuv ib sim neej. Niam nkauj txhav qaib, txiv nraug txhav noog. Ib tug hais los ib tug tsis mloog, tsis sib yoog thiab tsis sib hwm. Txoj hauj lwm sib thiab hnyav los yog kuv ua xwb. Es koj wb lub neej yuav kav mus txog hnub twg? Yog leej twg muaj lub neej zoo li no lawm mas thiaj paub hais tias nyuaj siab npaum li cas. Kuv xav mas nej cov uas tsis tau muaj lub neej, ces ua tib zoo xaiv mam li yuav, es thiaj tsis tau lub neej rhuav siab zoo li kuv no nawb mog. Ok, zaj no ces muab hais los xaus li no, es peb mam sib ntsib dua rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no nawb. Es thov nej pab nias tiv tas nias lub tswb rau kuv thiab nawb, es nej thiaj li tau saib tau pom tau mloog kuv zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Ua tsaug ntau ntau os.